ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. ورسلا قد قصصناهم عليك. Ṛebbi yenna-yas i Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, llan ṛṛusul i k-d-nniɣ, ḥkiɣ-ak-d tiḥkayin-nsen. 25 rasul-agi umi teslam, فقط. Mbeɛd ikemmel, ورسلا لم نقصصهم عليك. Llan ṛṛusul wiyaḍ, Ṛebbi ur d-yeḥki ara tiḥkayin-nsen, tiqsiḍin-nsen i Nnabi صلى الله عليه وسلم. هناك حكم, ad t-id-necreḥ mbeɛd, إن شاء الله. وكلم الله موسى تكليما. Ṛebbi subḥanahu yenna-d, hedṛeɣ, yeɛni yehdeṛ Ṛebbi i Musa, mačči bac ur fehhmen ara lɣaci belli مجازا, belli حقيقة, Ṛebbi yekkunfirmi-d, iwekked, yenna-d, وكلم الله موسى تكليما. Yehdeṛ-as مباشرة. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Ṛebbi subḥanahu d acu iǧaweb-aɣ-d ɣef yiwen usteqsi, d acu le rôle n ṛṛusul? Ayɣer d-iceggeɛ Ṛebbi ṛṛusul? Iceggeɛ-iten-id bac ad ssawḍen rrisala n Ṛebbi subḥanahu عز وجل, bac ad hdun taxelqit si ḍḍalal ɣer lhuda, si ṭṭlam ɣer nnur, si ccaqa ɣer sseɛada, seg yir brid s abrid ilhan, وهكذا. U daɣ azekka يوم القيامة, ulac ula d yiwen i yesɛan lḥuǧǧa n lkufr. Ay atmaten, ɛla balkum lkafir ma ɛendux ḥuǧǧa? Teẓram dders-nni iɛeddan, nniɣ-awen belli Nnaṣara, akken d-yenna Ṛebbi subḥanahu, akken ma llan, ak qqaren le Père, le Fils, le Saint-Esprit, yak akka i qqaren. Walakin mi qrib ad yemmet, ttcihiden yakk. Akken ma llan, sans exception. Ẓran d lekdeb ayen i d-qqaren. Ṛebbi yenna-t-id. C'est pour ça yenna-d Ṛebbi subḥanahu يوم القيامة, الكفار والمشركون لا حجة لهم. Ulac wi yesɛan les arguments. Lkafir, wallah, ma ɛendu les arguments. Ddalil, Ṛebbi subḥanahu yenna-d bac ur sɛun ara, yeɛni حجة, لكي لا يكون، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Fi surat Zzumar, teslam akk layat, imi d-yenna Ṛebbi subḥanahu, iḥka-d f lkuffar, mi ara kecmen ǧahennama, ad tebdu tuzzma, ad ten-zzmen, yeɛni zzabaniya. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها. Dagi ad tebdu tuzzma. ألم يأتكم رسل منكم, seg-wen i d-ffɣen ṛṛusul. ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. D acu s-nnan? Ulac nnker. قالوا بلى. Akken ma llan steɛṛfen, ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. لذلك أكيد تجد حكمة إرسال الرسل. وكان الله عزيزا حكيما. Yesɛa lɛizza u yesɛa lḥikma lɛaliya.